oleme jätkuvalt Tartus, Tarvatus, Torpatis, aga seekord teisel päeval oleme me jõudnud juba Vaemuise suurde majja. Väiksest majast tormituuled puhusid meid siia ja tegelikult on täna siia Tartusse kokku ka puutud ligi 50 ringis ja seda kõik ajal ühe kontserti ajal. Ja tantsijad on meil täna üle 630. Lämmatus seal sees toimub. Saime sellest tugevast tormi käes ja Vanemuse saali peitu ja infolaud on meil ka usinalt siin. Juba töö käib neil. Ja tegelikult ma arvan, et see on lava, kohe lähme sinna vaata järgi, mis toimub. Ma arvan, et seal on veel hullem orkaan isegi kui väljas, nii ma ei teagi kummas on nüüd lihtsam olla, kas seal väljas või sees. Mul on ka koor. Vot, selle poisil ka koor. Emotsioon on kõigil lühesel klaes. Aga siin on üks oht muidugi tantsijatel see ka, et see vanemus maja on nii suur, et siin võib lihtsalt igal pool ära eksida. Aga vaatame, mis sees toimub. Ole! Pidu käib, kuulge! Teie tulemus Vanemuse suurde majja! Koolitants.